Qhov uas nej pom ntawm no kuj yog hoo hias Mos Xom npab Thaj Vias Xais moos Thaj Thoom kheem Xais Xoom Npum. Nyob zoo ib tsoom niam tsoom txiv, kuv yuav coj peb mus saib zos Thaj Vias seb nws zoo li cas, thiab nws muaj tsawg lub zos nyiaj nyob rau hauv los peb mus saib ua ke tau. Ntawm no kuj yog txoj ncauj ke uas mus rov rau sab Vias lawm. Ntawm no kuj yog nram qab zog zos Thaj Vias. Ntawm no kuj muaj ib co tab laj loj thiab kuj nyob ob peb yim Hmoob raws li nej pom hauv no. Theem pem toj pem no uas zos loj loj pem no ces muaj qhov yim Hmoob xyaw lawm xwb. Feem ntau no ces kuj yuav yog haiv neeg Nplog nyob. Tsis tas li ntawd xwb, txoj kev uas nej pom uas muaj tus nyuam choj hla tus dej ntawm no, qhov no tid ces kuj tseem yuav muaj ib lub zos nyob sab tid thiab. Zos Thaj Vias kuj nyob nrog tus dej uas Nplog hu tias Nab Nyiaj, lossis Hmoob hu tias dej Xeev. Tus dej no nws ntws sab Xiav Khuam los. Lub zos uas nej pom nyob sab tim no lawv hu hais tias Nas Hoob. Lub zos tim no feem ntau yog cov pov thawj lossis Hmoob nyiam nyiam hu hais tias daum, lawv nyob lawm xwb. Yog li ntawd peb rov qab los saib zos Thaj Vias ua ke kom tag tso peb mam li mus saib ob lub zos tim tom qab. Zos Thaj Vias kuj nyob raws li nej pom ntawm no, kuj muaj tab laj raws kev ib yam li nej pom ntawm no thiab kuj yog ib lub zos uas loj thiab xis nyob kawg nkaus li na. Ho qhov nej pom ob lub tsev tim no kuj yog hoo hias Paj Thum Xum Npum ntawm zos Thaj Vias. Koog kiag ntawm puab hoo hias ntawm no kuj yog lub tab laj uas Hmoob nyiam nyiam tuaj muag txhia laj txhia xwm, xws li khoom noj khoom haus. Txij kiag ntawm tab laj qhov no tod ces kuj yog peb haiv neeg Hmoob nyob lawm. Peb haiv neeg Hmoob kuj nyob raws ib yam li nej pom ntawm no xwb na. Kuj nyob puab ntug dej raws ntug dej li no xwb. Kuj yog ib qho chaw uas tiaj tus xis nyob kawg nkaus li na. Thiab lub caij sov sov los muaj dej das yam tsis txob tsis txhawj kiag li. Zos Thaj Vias kuj tseem muaj nyiaj nyob ib zaj pem no thiab, zaj pem no kuj yog tias Hmoob tag nrho lawm xwb. Hmoob nyob coob rau zaj pem no, hauv zos Thaj Vias ces koog Hmoob ces yog qhov no xwb. Hmoob kuj nyob txij ntua li tom ntu kev uas nkhaus zog tom no xwb. Ho txij kiag ntu kev nkhaus tom no mus lawm ces lawv kuj muaj ib lub zos me uas lawv muab nyem npe hais tias Nas Xoos. Ntu ntawm no tod ces lawv hu tias zos Nas Xoos. Zos Nas Xoos ntawm no kuj yog hais tias cov Nplog nyob ntau xwb, kuj tsis muaj peb cov Hmoob nyob lawm. Cov Nplog kuj nyob raws ib yam li nej pom ntawm no, kuj raws raws kev thiab kuj ua zos nyiaj pem thiab kuj nyob xyaw hav liaj ib yam li nej pom no qhov lub tsev qhov lub tsev li no mus thiab. Tom ntej no kuj yuav muaj ib koog uas Nplog nyob, ib koog tom no ces yog qhov zos kawg. Thiab txoj kev uas nej pom qhov no pem ces yog lub khaj fais fab lossis lawv nyem fais fab. Ntawm no ces kuj yog lub zos kawg uas hauv zos Thaj Vias Xais. Xws li ntawm no kuj yog lub zos Nas Xoos uas lawv hu tias Nas Xoos Loj, ces ntawm no kuj yog lub zos kawg lawm. Peb yuav tig rov qab mus saib qhov no nrad rau zos Thaj Vias. Hauv zos Thaj Vias ces muaj li nej pom ntawm no xwb na kwv tij Hmoob na. Kuj muaj lub zos sib sib cab ib yam li no xwb, tab sis kuj yog lub zos uas xis nyob kawg nkaus li. Kuj muaj liaj muaj teb ntau kawg nkaus rau cov laj mej pej xeem ua thiab. Kuj tseem nrog rau tus dej loj uas ntws ntshiab si li no thiab. Kuj tseem nrhiav tau nqaij tau ntses hauv tus dej ntawm no los noj thiab, vim hais tias tus dej no loj yeej muaj tsiaj muaj txhuv muaj qav muaj ntses coob heev li. Lub zos ntawm no kuj yog lub zos uas nws loj ntev kawg nkaus li, thiab muaj peb cov Hmoob nyob coob kawg nkaus hauv no li. Tsis hais Hmoob xeem dab tsi los yeej muaj tag nrho li na. Nyob rau ntug dej loj sab tid no ces kuj yuav muaj liaj muaj teb nyob rau sab tid. Feem ntau lawm lub zos ntawm no ces lawv yeej ua liaj nyob rov rau ntug dej no sab tid ntau xwb, vim rau qhov hais tias sab tim no ces kuj yuav yog roob yog hav lawm, kuj yuav tsis muaj chaw ua liaj lawm ces lawv kuj ua nyob rov rau sab tid ntau xwb. Koog kiag nram no ces kuj yuav muaj peb cov Hmoob nyob qhov yim xyaw Nplog. Koog nram no kuj yog lub zos uas loj kawg nkaus li. Hauv zos Thaj Vias ces cov paj xav kos nyob coob rau koog ntawm no. Thiab peb yuav rov qab mus saib rau lub zos uas nyob sab tim no. Lub zos tim no lawv hu hais tias Nas Hoob. Lub zos tim no ces yog cov pov thawj nyob ntau xwb. Lawv kuj ua tsev raws ntug kev xwb ces ob sab kuj yuav yog liaj tag nrho li. Nyob tim lub zos Nas Hoob tim no ces liaj ntau tshaj plaws li na. Liaj nyob ncig tag nrho ob lub zos, ces zos nyob hauv nruab nrab lawm xwb. Cov paj xav kos nyob rau hauv zos Thaij Vias ces ib nrab uas liaj nyob rau sab tim no tag nrho, thiab lub zos tim no kuj yog cov pov thawj nyob tag nrho xwb, kuj yuav tsis muaj peb cov Hmoob li lawm. Thiab peb yuav mus saib txuas ntxiv rau lub zos pem toj uas yog lub zos Phwm Hoos. Lub zos Phwm Hoos kuj yog lub uas nej pom ntawm no. Lub zos Phwm Hoos ntawm no kuj muaj peb cov Hmoob nyob xyaw pov thawj thiab. Lub zos ntawm no mas nws loj kawg nkaus li, nws twb loj yuav los npaum ib yam li tim Thaij Vias los yog twb npaum los yog lawm. Lub zos ntawm no mas feem ntau nram qab zog nram no ces yog cov pov thawj nyob, ho peb haiv neeg Hmoob ces nyob rau pem qaum zos. Lub zos ntawm no thaum txog qhov no lawm yuav nyiaj ua ob txoj kev, tab sis puav leej sib tshuam tag nrho xwb. Cov zos nej pom nyob pem zos pem kawg pem no, cov pawg lug ntawm uas nej pom ntawm no ces yog peb haiv neeg Hmoob nyob. Peb haiv neeg Hmoob kuj nyob coob kawg nkaus rau tim Phwm Hoos tim no thiab. Peb haiv neeg Hmoob kuj muaj ib co los tshiab rau sab Naj Yuam thiab nyob rau sab Huaib Pam Mooj los rau qhov no tag nrho lawm thiab. Kuj yog hais tias muaj Hmoob coob kawg nkaus nyob nrog haiv neeg pov thawj nyob tim no lawm thiab. Sawv daws kuj los ua tau ib zej ib zos loj kawg nkaus rau tim Phwm Hoos tim no lawm na. Lub zos Phwm Hoos ces zoo yam nej pom ntawm no xwb. Tej zaum nej qee leej qee tus kuj hnov hnov lawm thiab tab sis mas tsis tau pom li. Li ntawd hnub no kuv thiaj coj peb los saib li no xwb.